Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam tsoom txiv los ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no ces peb yuav mus de txiv duaj nawb. Tij laug thiab yawm yij thiab txiv ntxawm thiab. Haus xwb, haus lawm. Txiv duaj nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws ne, ho tseem peb mus de na, mus seb puas muaj nawb. No li neeg tuaj coob kawg nkaus li nawb. Nrog peb mus noj nawb. Hnub no coj me tub thiab poj niam thiab nawb. Txiv duaj nawb, liab vog xwb os. Tuaj coob kawg na peb na. Tuaj liab vog na. Noj aus hab, noj aus hab. Tim. Tim, puas qaj? Tsis zoo kawg li na. Thov Hmoob cov, thov Hmoob cov. Wb has thov Hmoob li thiab Hmoob yeem. Puas qab? Kiab qab. Qab ko niam, noj kom loj loj xwb. Tuav ob lub thiab tseem noj noj thiab na. Ua poob los. Coob kawg li ne, lom zem kawg li ne. Qab kawg li. Ntau kawg nkaus li na. Tso mus laj na. Laub hav na, lub zos Laub Hav na. Điện thoại quá nóng, điện thoại không, điện thoại xuống trước khi quay. De txiv duaj na. Txiv duaj loj loj ne. Ib kis ob vam puas yog na? Nkawd kom nim paub de lawm ib kis os. Qab kawg nkaus na. Tuaj nrog peb noj ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob twj ywm mas peb de txiv lug. Tau me mus tsov sab tid mus de sab tid no na. Coob kawg kiag na. Tuaj plaub no na, lawv nyiam noj cov tuaj plaub no na. Cov tuaj plaub thiab de qab no na. Tsawg lub yas? Yuav mus nrhiav tuaj plaub noj na, tsis duaj, tsis duaj, cov txiv duaj tuaj tuaj plaub na lawv. Cov tuaj tuaj plaub mas thiaj qab lawm na, cov no qaub kawg nkaus li na. Tsob no ntawd cov tuaj tuaj plaub lawm. Xav zoo. Cov txiv no yog txiv laj laj vas. Hlo ko cov laj laj no ha. Cov no txiv lais vas. Ntau kawg nkaus li. Cov no tseem me ne. Ib leeg me nyuam tub na. Txoj kev peb mus los ntsa na, mus puag ntsa mam li zos tuaj no. Cov tuaj plaub mas qab. Yog cov tuaj plaub mas tsav chaw peb noj tom ntau ntau. Tab no ntau, txawv tshaj kaum nab. Ncaj nkaus ntawm lus na sab. Tawv tawv. No, tus plaub no ntau hawv quav na ha. Hawv quav. Tam sim no ces peb noj tsaus ces peb mus tsev na. Tshav kub kawg kiag li. Tab tom haus cawv li, haus npias. Lub sij hawm no ces peb mus tsev nawb. Kuv tsuas thaij los xaus no xwb nawb cov niam txiv thiab cov phooj ywg sawv daws.